Iwe tuleya. Tule, tuleya uko. Iwe. Umfwa kuno ai. Bona, uyamba kumberesha. Bona. Ai. Iwe, isa, iminina, iminina, pa iminina straight. Umfwa kuno ai. Iwe icho ngoma kaka. Nakuletera omukachi. Filya fine twachilanshanya. Nakuletera omukachi. Umusunge bwino. Uramva? Not ati pantu namuleta mufitala mwana wanje umusunge bwino. Iwe chapa Tata nawe uko natotera ba. mulume obe oyo. Tata natotera. Iwe tuleya iwe. Iwe Iwe tuleya. abiye no Tuleya, mulume oko. iwe, Iwe tuleya. Nakila kubalume. Tuleya, tuleya. Iwe tuleya. Best of me. Iwe balulumbyeko bati Balipize babosi. kabebe ati balemita pansi. Balipize. Eh, kabebe nga wabeba ffe balafuma kabebe ffe ati balemita pansi balafuma. Nani babosi balipize nso balesita. Ekale kuto ya mbalule. Uh, you know what then? Today I'm not escorting you because Why? uh, listen, there's something which I want to do. I'm like little busy, Fidia. Just try to understand now. I like for real. But for kon kaweka konde for komba. Ah, Okay, listen, relax. You wanna show ule fuata show na chore for. Because I'm planning a pandete nsala mukumye. Are you sure? Yes, I'm sure. For real. Mm. I want to marry you. Don't you love me? I love you. You know that I love you. So I want to marry you. Thank you. All right, baby. Mwah. Another one. Another one. Uh-uh. Just don't you love me? I love you. Yes, sir. Open the gate. Kwena we mwana kashuhudiwe wafamu extension eh Sasa mbona tunafahamu extension? Eh? Wamona tunafahamu extension. mwati bana balulumbi Ijo ichana ko chole ichi. kwena we mwana kashuhudiwe so tawashi bati balulumbi ba boyfriend bandi Ife ko ba boyfriend ni boyfriend wobe ni nani wobe ile le kankwe lulumbi. Ifiensi wandi not neyo boyfriend. Kwena- I think wowe yana boyfriend yomwe bachita fyo bure nango. ile lulumbi ali mukungupa lulumbi kwena iwe balulumbi bale bali mukungupa kwena yoli ule sana yowe kali ule Iule kankwebe. Iule Leko kunji, leko kunji. Iwe tuleya. Iwe ash. Lekera balulumbi bandi lekera balulumbi bandi Boyfriend wobe nga nina ina ni fiensi wandi. Alina mukuleta ensala mu iwe mwana So efyo lenje batafinkwatire. nalikumva sana obule bobe nalikumva sana. Tamfishako bakoso balepanga echongo apo pansi. Halo, imwe. Halo, imwe. Lekeni chongo hapo. Achani wantanda. Namitandalila bosi wandi. Nomba ichi ichongo nasanga pansi balulumi. Bese aba bakubatira panye chongo pansi. Bakoso fe bale. Bakoso. But nachilatontonkanya level mufikirepo nobuchindami mukwete. Ndetontonkanya bati mukwate omukazi. Asa. Pinokupa. Ishi ine ukupa. Pali noshashe tonga ya kupakupa. Noshandese kesho umupashi. Walishimane vya kuwala tatufwale vya kuwala kumufini. Nani china naupira ndiye kutukilenshi. Kopanga twakula. Namwishiba. Ine cho naishiba. Ubuchindami bwa mwaume kukwata eng'anda. Noti ing'anda fi ichupo wakwata omukashi. Umwaume okukula nga wafati baleti ulya omwaume alikula kukwata eng'anda. Umwaume takwililiko kwabula okukwata echupo. Kweba timpwililike mpaka mkwate omwaume kashi. Tatulekana kutimwangala but ubuchindami bwa mwaume mulete omwana kashi pang'anda nga mulefwaya kunselo mwatwalile okuchita shani kuchita fila fine omwaume mwaleshiba omwaume nifyo fine okwakuti mwangala but nishi muletwa ati shitata chilyafe chikali cha butata chikali cha butata chi namuchanda wabakuzi. I think you got point, but let me just think about it. Like, I don't know. In fact, Iwe makaka ule upata njekwe bapush tungwa. Ulema ndi munowe. Ata sekorwe nkutema ngachiri wisora urenjele fichikote mwamana. Makaka lyo. Wewe nde nde kupanta ile nde kunyanda. Korwe. Ulema ndi wako angalile leo. Push. Mura itentembe kapano panga. Dore ndi munowe. Makaka. Te, taurefuma para pangande, karapo. Nyangarakata. Muko teule, temu gentleman uyu. Muko teule. Wachitana bwino. Ikala apa, ikala. Ikala! Not ati bashisuwi. Bashisuwi na banani, ikala. Iwe. Iwe ikala first. Mami. Wamona? Baby, you know what? I've just decided like iyakweba manje waisawa leta omwana namumona waya tile mfwali kwaona mushituleshana. I think tiyaba fye bwino wisefe kanje wifefe tuleikala so that ndeshuvile tibeta fe naye than iyakweba timaile olwala wabwera timbi omwana kuti alwala kwamba okola nchibino mushikwa kati awo omwana nalwala shani beta fe kanshi wakafe pano pene panganda so that ndeshive fye twalile pamwana naye so nitongana like pamandeta isa kusenda Uyu makaka uyu anefu amfumye pabwali nokufumya pabwali. Bashisuwi. Nomba imwe kuti mwaofya omwana kumukote kwena. Mukote uli. Nomba temukote ulye. Waliamba okupena iwe. Waliamba okupena ukayi kuchipatala bakayi kubombera kumenso. Amenso yalileko kumona iwe. Mulalolesha fye bwino. Iwe. Umuntu amutirako fye tumyaka tubiri nangu tutatoke nangu tumyaka twafika 5 ni problem. Nomba kwena omukote munenu oyo muleya mukufya omwana pamulandu nenshi bashisuwi nichinshi mumwene. Nichinshi mumwene. Point of correction. Ulya temu nandi. Wamfai temu nandi ni connection iya kwaleza. Ulemva? Aisa. Wamora echo nandira timwe bantu bamure kwata amano. Uyu ku skulu chikopo. Tapali cho engaleta ku skulu. Chawama. Afuma pa paropangana. Akwate chupo. Ndefo kumipusha. Bushe cikopo ku sukulu tacupwa ku mwaume uo citemenwe? Uyu wine uwishile pa ng'anda ifi ndelanda ne cisonso mailo nkaya mukupwilishisha kubike mpopo. Kuchita finalize. Uleumfwa ndekweba umufundi uyu. Icipingo calilanda. Umfwila wiso na noko pakuti inshiku shisantalile. Umufyashi nga alanda ni je final. Bashisuba umwana wandi taupwe. Icishinka fye kuli ulya mwaume. Ati? Taupweko.